Pernah tiba-tiba batuk malam atau terasa sesak pas mau tidur? Banyak orang ngira itu karena cuaca atau kecapean, Mmm. padahal bisa jadi aslam kamu diam-diam lagi naik dan ganggu pernapasan. Saat aslam sering kambuh, uap asam dari saluran cerna bisa ikut naik sampai ke tenggorokan. Tanpa kamu sadar, perlahan bisa mengiritasi jalur napas, bikin batuk nggak hilang-hilang atau sering sesak, meskipun kamu nggak merasa ada masalah di perut. Postbiotik membantu menjaga stabilitas sistem cerna, memperkuat lapisan usus, dan mendukung kerja bakteri baik agar aslam tidak mudah naik. Jadi kalau kamu sering batuk malam atau dada terasa sempit tanpa sebab jelas, jangan buru-buru cari obat pernapasan. Bisa jadi masalah sebenarnya datang dari lambungmu.